En ce matin nouveau, bien-aimés frères et sœurs, soyez les bienvenus dans cet espace de paix, de joie et d'espérance sur la chaîne Sainte Gratitude. L'Évangile du jour nous confie une parole bouleversante, pleine de promesses et de bonheur. Voici que tu vas concevoir et enfanter un fils. Luc 1, 26 à 38. Une parole qui a fait naître la joie là où il n'y avait que simplicité, et l'espérance là où rien ne semblait extraordinaire. Marie ne cherchait pas le bonheur, et pourtant Dieu l'a visitée. Elle ne demandait pas un signe, et pourtant une promesse lui a été donnée. Et si ce matin, Dieu voulait lui aussi déposer en toi une joie nouvelle, une joie qui ne dépend pas des circonstances, une paix qui protège ton cœur, une lumière capable d'éclairer toute ta journée, qu'est-ce que Dieu veut faire naître dans ta vie aujourd'hui? Si tu désires commencer cette journée sous le signe du bonheur et de la protection divine, je t'invite à cliquer sur le bouton « J'aime » sous cette vidéo. Ce geste simple mais puissant permet à cette prière de toucher d'autres cœurs en quête de paix et de joie véritable. Et si tu n'es pas encore abonné à Sainte Gratitude, fais-le maintenant et active la cloche de notification. Tu ne pries pas seul, tu fais partie d'une communauté qui choisit chaque jour de placer sa vie entre les mains de Dieu. Pense aussi à partager cette prière à un proche, à une personne qui a besoin de retrouver le sourire, la confiance ou l'espérance dès le matin. La parole de Dieu partagée peut devenir une source de bonheur inattendue pour quelqu'un d'autre. N'hésite pas enfin à écrire ton intention de prière dans les commentaires. Nommer ce que l'on espère, c'est déjà ouvrir la porte à l'action de Dieu. Entrons maintenant dans cette prière du matin de bonheur et de protection divine. Confions cette journée au Seigneur et laissons-le faire naître en nous une joie profonde, durable et protégée par sa présence. Seigneur notre Dieu, en ce matin nouveau, nous venons à toi avec un cœur ouvert, encore fragile du réveil mais rempli d'espérance. Avant que la journée ne s'accélère, avant que les voix du monde ne réclament notre attention, nous choisissons de nous tenir dans ta présence. Tu es la source de la vie, la source de la joie véritable, celle qui ne dépend ni des circonstances ni des saisons. Comme tu as visité Marie dans la simplicité de son quotidien, tu viens encore aujourd'hui à la rencontre de tes enfants. Ta parole a fait naître la vie, la joie et l'espérance. Seigneur, nous croyons que tu peux encore faire naître le bonheur dans nos cœurs, même là où il a été étouffé par la fatigue, les épreuves ou les déceptions. Père Céleste, nous te remettons cette journée entièrement. Nous déposons devant toi nos pensées, nos émotions, nos attentes et nos peurs. Là où le cœur est inquiet, viens déposer la paix. Là où l'âme est fatiguée, viens renouveler les forces. Là où la joie s'est affaiblie, viens rallumer la lumière. Que notre bonheur prenne racine en toi et non dans ce qui passe. Seigneur, protège nos cœurs. Garde-nous des paroles qui blessent, des pensées qui troublent, des regards qui jugent. Apprends-nous à marcher dans la douceur, à parler avec sagesse, à agir avec amour. Que ta protection ne soit pas seulement autour de nous, mais aussi en nous, afin que rien ne puisse voler la paix que tu nous donnes. Dieu de promesses, fais naître ce matin ce que tu as préparé pour cette saison. Fais naître une espérance nouvelle. Fais naître un courage que nous pensions perdu. Fais naître une joie simple, discrète mais profonde, capable de nous accompagner tout au long de la journée. Comme Marie a accueilli ta parole, nous te disons oui, même si nous ne comprenons pas encore tout. Seigneur, bénis nos familles et nos proches. Que ceux que nous aimons soient couverts par ta main, que les foyers soient remplis de paix, que les relations soient restaurées, que les cœurs soient apaisés. Là où il y a des tensions, apporte la douceur. Là où il y a des silences lourds, apporte la consolation.
Père, nous te confions aussi notre travail, nos études, nos projets et nos responsabilités. Que ce que nous ferons aujourd'hui soit accompli avec joie et non avec crainte. Donne-nous la sagesse pour prendre les bonnes décisions, la patience pour avancer pas à pas et l'humilité pour reconnaître ta main à l'œuvre. Et maintenant, prends un instant là où tu es, et si tu désires accueillir le bonheur que Dieu veut déposer dans ta journée, dis doucement dans ton cœur, « Seigneur, je reçois ta joie. Seigneur, protège nos pas. Là où nous irons, va devant nous. Là où nous serons confrontés à des difficultés, sois notre force. Là où nous serons tentés de perdre courage, rappelle-nous que tu es fidèle. Que rien aujourd'hui ne nous éloigne de toi, ni ne nous fasse oublier ta présence constante. Père, nous prions aussi pour ceux qui commencent cette journée avec le cœur lourd, ceux qui se lèvent sans joie, sans énergie, sans perspective. Viens les visiter maintenant, qu'ils sentent ta proximité, qu'ils découvrent que le bonheur que tu donnes n'est pas fragile, mais enraciné dans ton amour. Seigneur, garde-nous dans la gratitude, apprends-nous à reconnaître tes bénédictions même dans les petites choses. Ouvre nos yeux sur ce qui est déjà là, sur ce que tu fais déjà, sur les signes discrets de ton amour. Un cœur reconnaissant devient un cœur heureux, même au milieu des défis. Si cette prière touche ton cœur et que tu crois que Dieu agit dans ta vie aujourd'hui, tu peux écrire « Amen » là où tu es ou dans les commentaires, comme un acte de foi et de confiance. Seigneur, nous te remettons chaque heure de cette journée, le matin, le midi, le soir. Que chaque instant soit vécu sous ta protection et dans ta joie. Et quand la fatigue se fera sentir, rappelle-nous que notre force vient de toi. Nous te louons pour ta fidélité, pour ta présence constante et pour le bonheur profond que tu fais naître en nous. À toi la gloire, aujourd'hui et pour toujours. Amen. Seigneur tout-puissant et prince de la paix, aujourd'hui, je viens devant toi avec un cœur parfois agité, parfois troublé par les tempêtes de la vie, mais je sais qu'en toi seul se trouve la véritable paix. Seigneur, quand le monde offre l'inquiétude, quand les hommes sèment la division, quand le chaos semble régner, toi, tu demeures le Dieu qui dit à la mer, « Silence, tais-toi » et les vagues se calment. Seigneur, je t'apporte mes angoisses, mes fardeaux, mes nuits sans sommeil. Viens déposer ton calme dans mon cœur, viens déposer ton repos dans mon âme. Seigneur, que ta paix qui surpasse toute intelligence humaine garde mes pensées et mes sentiments en Jésus-Christ. Père bien-aimé, je t'élève ma famille, mes proches et tous ceux qui vivent dans la tourmente. Seigneur, apaise les tensions dans les foyers, réconcilie les cœurs divisés et répand un esprit d'amour là où la haine avait pris place. Seigneur, fais de nos maisons des refuges de paix, des lieux où ton nom est honoré et où ton esprit règne en maître. Seigneur, je t'apporte aussi ma nation et le monde entier. Là où la guerre détruit, viens instaurer la paix. Là où l'injustice écrase, viens établir ton règne de justice. Là où les peuples se déchirent, viens rassembler et guérir. Seigneur, étends tes mains sur les enfants qui pleurent, sur les familles brisées, sur les innocents qui subissent la violence. Ô Jésus, toi qui as dit à tes disciples, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix », fais de cette parole une réalité dans nos vies. Remplis-nous de ton esprit, afin que nous soyons des porteurs de paix partout où nous allons. Seigneur, que mes paroles soient douces et qu'elles guérissent, que mes gestes apaisent et que ma présence soit un reflet de ton amour. Seigneur, je crie à toi pour cette paix intérieure qui ne dépend pas des circonstances, mais qui vient de la certitude que tu es au contrôle. Seigneur, je refuse de vivre dans la peur, je refuse de céder à l'anxiété. Je choisis de reposer en toi. Viens comme un vent doux balayer mes inquiétudes. Viens comme une source d'eau vive rafraîchir mon âme fatiguée. Viens comme une lumière douce dissiper mes ténèbres.
Seigneur, je t'élève tous ceux qui souffrent dans le secret, ceux dont le cœur est oppressé, ceux qui ont perdu l'espérance. Seigneur, viens embrasser leurs larmes de ton amour, viens déposer ton calme sur leurs blessures, viens leur dire qu'ils ne sont pas seuls. Seigneur, que ton shalom envahisse chaque coin de leur vie. Seigneur éternel et tout-puissant, je viens devant ton trône de grâce avec un cœur brisé et assoiffé de ta présence. Père, j'élève mes mains vers toi comme un enfant élève les siennes vers son père, car j'ai besoin de toi plus que de tout ce que ce monde peut offrir. Seigneur, ce n'est pas l'or, ce n'est pas l'argent, ce n'est pas la gloire des hommes que je recherche, mais c'est toi seul, toi qui es ma vie, ma joie et ma raison d'exister. Seigneur, regarde ma faiblesse, regarde mes luttes intérieures, regarde mes combats secrets. Je t'ouvre les portes de mon cœur. Viens visiter chaque recoin, viens illuminer chaque zone d'ombre. Seigneur, je t'implore, ne passe pas sans me visiter, ne me laisse pas tel que je suis. Seigneur, viens briser mes chaînes, viens guérir mes blessures, viens relever mes genoux tremblants. Ô Jésus bien-aimé, comme Bartimée au bord du chemin, je crie, Fils de David, aie pitié de moi. Seigneur, ma supplication monte vers toi comme un parfum du soir. Écoute le cri de mon âme, réponds au soupir de mon esprit. Seigneur, je t'appelle dans ma maison, dans ma famille, dans mes projets, dans mes rêves. Viens, Seigneur, et fais éclater ta gloire dans ma vie. Seigneur, je t'appelle comme Lazare appelait dans le silence de son tombeau. Viens devant mes situations mortes, viens devant mes espoirs enterrés, viens devant mes portes fermées et appelle-les à la vie. Seigneur, viens marcher dans mon désert et fais jaillir une source d'eau vive. Seigneur, viens entrer dans ma barque agitée et ordonne au vent et aux vagues de se calmer. Seigneur, ma supplication est sincère. Je t'offre mes larmes comme une prière, je t'offre mes soupirs comme un chant, je t'offre mon cœur comme un autel. Seigneur, envoie ton feu de visitation comme à la Pentecôte et remplis-moi de ton esprit. Que mon cœur brûle d'un feu nouveau, que ma bouche proclame tes merveilles, que mes pas me conduisent dans tes voies. Seigneur, visite ma famille, visite mes proches, visite ceux qui ont perdu l'espérance. Seigneur, descends dans nos vies comme tu es descendu dans la chambre haute. Remplis nos maisons de ta gloire, inonde nos cœurs de ton amour et fais couler sur nous des fleuves d'eau vive. Seigneur, je t'en supplie, ne me laisse pas continuer ma marche sans ton toucher, ne me laisse pas porter ce fardeau sans ton secours. Seigneur, comme Jacob, je m'accroche à toi et je dis: je ne te laisserai pas aller sans que tu ne m'aies béni. Seigneur, viens me visiter dans ma nuit, viens me parler dans mes rêves, viens m'inonder de ta paix dans mes tempêtes. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de miséricorde et de compassion, je viens devant toi aujourd'hui, non avec mes mérites, mais en m'appuyant uniquement sur ta grâce infinie. Car si je regarde à mes œuvres, elles sont imparfaites, mais si je regarde à ton cœur, je vois l'amour qui pardonne, qui restaure et qui élève. Seigneur, c'est par grâce que nous respirons, c'est par grâce que nous sommes encore debout, et c'est par grâce que nous pouvons espérer un avenir meilleur. Ô Père bienveillant, répands ta grâce abondante sur ma vie et sur la vie de tous ceux qui t'invoquent. Seigneur, là où il y a la honte, que ta grâce apporte l'honneur. Là où il y a la faiblesse, que ta grâce donne la force. Là où il y a le péché, que ta grâce apporte le pardon et la réconciliation. Seigneur, nous avons besoin de cette grâce qui ne dépend ni de nos efforts, ni de nos justices humaines, mais qui vient de ton trône de gloire. Seigneur, je t'apporte mes échecs, mes chutes, mes limites, et je t'élève mes cicatrices. Que ta grâce les transforme en témoignages, que mes fardeaux deviennent des couronnes, que mes luttes deviennent des victoires. Seigneur, que ta grâce me précède dans chaque chemin, qu'elle parle pour moi là où je ne peux pas parler, et qu'elle ouvre des portes que je ne mérite pas. Père éternel, que ta grâce couvre ma famille, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. Seigneur, qu'aucun d'entre eux ne manque de ton secours au temps de la détresse. Que ta grâce restaure les foyers brisés, relève les cœurs abattus et apporte une pluie de paix là où il y avait la tempête. Seigneur,
Je sais que ta grâce est plus grande que mes fautes, plus forte que mes ennemis, et plus puissante que toutes les forces qui s'élèvent contre moi. Seigneur, fais couler sur moi cette grâce qui élève Joseph de la prison au palais, cette grâce qui place Esther devant le roi, cette grâce qui sauve Pierre des chaînes et qui fait de Paul un apôtre malgré son passé. Seigneur, je désire marcher chaque jour sous l'onction de ta grâce. Que mes paroles soient imprégnées de grâce, que mes actions soient guidées par la grâce et que ma vie devienne un reflet vivant de ce que ton amour peut accomplir dans un cœur transformé. Seigneur, que cette grâce me couvre comme un manteau, qu'elle m'accompagne comme une lumière et qu'elle m'enveloppe comme un abri sûr au milieu des épreuves. Seigneur tout-puissant et plein d'amour, je lève ma voix vers toi aujourd'hui pour t'adorer et invoquer tes bénédictions sur nos vies. Père, tes bontés se renouvellent chaque matin et ton amour ne connaît ni fin ni limite. Tu es le Dieu qui donne la pluie en son temps, le Dieu qui ouvre les écluses des cieux pour déverser la grâce et la faveur sur tes enfants. Seigneur, je prie que tes bénédictions reposent sur chaque foyer, sur chaque famille, sur chaque cœur qui écoute cette prière. Ouvre les portes qui étaient fermées, relève les mains fatiguées et renouvelle l'espérance de ceux qui avaient perdu courage. Seigneur, que la paix de ton ciel descende dans nos maisons, que tes anges campent autour de nous et que rien ne nous sépare de ton amour. Éternel des armées, bénis le travail de nos mains. Fais prospérer nos projets, inspire nos pensées et donne-nous la sagesse de marcher selon tes voies. Seigneur, que la grâce qui enrichit sans ajouter de chagrin nous accompagne partout où nous allons. Que toute malédiction soit transformée en bénédiction, que tout désert fleurisse à nouveau et que toute vallée de larmes devienne une source de joie. Seigneur, je t'élève les enfants, qu'ils grandissent dans la crainte de ton nom et dans l'abondance de tes dons. Bénis les pères et les mères, fortifie-les dans leurs responsabilités et accorde-leur la joie de voir l'œuvre de leurs mains porter du fruit. Seigneur, bénis aussi les solitaires et les oubliés, montre-leur qu'ils sont précieux à tes yeux et que ton amour suffit pour combler tout vide. Ô Dieu de lumière, répands ton onction de bénédiction sur nos pas. Que nous soyons bénis en entrant et bénis en sortant. Que nous soyons la tête et non la queue, au-dessus et jamais en dessous. Seigneur, fais briller ton visage sur nous, rends-nous favorables aux yeux des hommes, et accorde-nous la grâce de vivre sous un ciel ouvert où tes bienfaits coulent sans cesse. Seigneur, bénis notre santé, garde nos corps loin des maladies, renouvelle nos forces comme celles de l'aigle, et remplis nos cœurs d'une joie qui surpasse toute épreuve. Seigneur, bénis nos relations, que la paix règne entre frères et sœurs, entre amis et collègues, et que l'amour sincère soit le lien qui nous unit. Seigneur, je proclame que ta bénédiction est plus forte que toute opposition. Là où l'ennemi a voulu semer la honte, tu dresses une table de gloire. Là où l'adversaire a voulu fermer une porte, tu ouvres 1000 autres avec puissance. Seigneur, que ton peuple marche sous ton manteau de bénédiction, entouré de faveur comme d'un bouclier, et rempli de la certitude que tu es le Dieu qui pourvoit, qui élève et qui accomplit ce qu'il a promis. Seigneur tout-puissant et fidèle protecteur, en ce moment de prière, je viens à toi comme un enfant vient vers son père, car toi seul es ma forteresse, mon refuge et mon bouclier. Seigneur, le monde est rempli de pièges, de dangers visibles et invisibles, mais je sais que sous tes ailes, je suis en sécurité. Seigneur, je t'élève ma vie, ma famille, ma maison, mes projets et mes pas. Mets une muraille de feu autour de nous, comme tu l'as fait pour ton serviteur Job. Seigneur, que tes anges se tiennent aux 4 coins de ma demeure, pour veiller jour et nuit. Protège mon sommeil, protège mon réveil, protège mes sorties et mes entrées. Ô Dieu très haut, je demande ta protection contre toute attaque des ténèbres. Que les flèches enflammées de l'ennemi soient brisées par ton bouclier. Que toute langue qui s'élève en jugement soit réduite au silence par ton autorité.
Seigneur, je déclare que nul complot ne prospérera contre moi et que nul piège ne me fera tomber, car toi, tu es mon gardien et tu ne dors ni ne sommeilles. Seigneur, couvre mon esprit de ton armure, entoure mes pensées de ton esprit de paix. Ne permets pas que la peur ou l'angoisse m'envahissent, mais remplis-moi d'une confiance inébranlable en toi. Protège mon cœur des blessures cachées, garde mes mains de tout mal et mes pieds de tout chemin ténébreux. Éternel des armées, marche devant moi comme une colonne de feu et derrière moi comme une muraille imprenable. Que mes ennemis fuient devant ta lumière, que toute arme forgée contre moi retourne dans le néant. Seigneur, ferme mes oreilles aux mensonges de l'ennemi, ferme mes yeux aux séductions du mal et garde mes lèvres dans la vérité. Seigneur, je t'apporte aussi ceux que j'aime. Protège mes proches, mes amis, mes frères et sœurs en Christ. Mets un sceau de ton sang précieux sur eux. Seigneur, garde leur corps des accidents, garde leur cœur des blessures, garde leurs âmes des pièges de l'adversaire. Seigneur, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je n'ai rien à craindre, car ton bâton et ta houlette me rassurent. Que tes promesses deviennent mon abri et que ton nom puissant devienne ma forteresse imprenable. Seigneur, entoure-moi de ton manteau de lumière et fais de moi un témoin vivant de ta protection divine. Seigneur tout-puissant et plein de miséricorde, aujourd'hui, je viens élever vers toi tous ceux qui souffrent dans leur corps, dans leur âme et dans leur esprit. Père d'amour, tes yeux voient chaque larme qui coule, tes oreilles entendent chaque gémissement, et ton cœur compatit devant la douleur de tes enfants. Seigneur, je t'apporte les malades, ceux qui sont cloués sur un lit d'hôpital, ceux qui luttent dans le silence de leur chambre, ceux qui ont perdu l'espérance face au diagnostic des hommes. Ô Jésus-Christ, toi qui as guéri les aveugles, les paralytiques, les lépreux et même relevé les morts, je t'invoque maintenant. Pose tes mains percées sur tous ceux qui souffrent, et que ton sang qui coule encore parle de guérison et de restauration. Seigneur, qu'aucune maladie ne résiste à ton autorité, car il est écrit « C'est par tes meurtrissures que nous sommes guéris ». Seigneur, regarde l'enfant malade, regarde le vieillard fatigué, regarde le père ou la mère alitée qui portent encore le souci de leurs proches. Seigneur, que ton souffle de vie pénètre chaque cellule, chaque organe, chaque nerf et chaque os. Que ton feu purificateur consume les racines de la maladie, qu'il détruise les afflictions cachées, qu'il anéantisse les forces obscures qui entretiennent la souffrance. Père éternel, je t'élève aussi ceux qui sont malades intérieurement, ceux qui saignent dans leur cœur, ceux qui sont prisonniers de la dépression, de l'anxiété, des traumatismes et des blessures invisibles. Seigneur, dépose ton baume de guérison sur leur âme, remplis les vides avec ton amour, chasse l'esprit de découragement et rends la joie là où les ténèbres régnaient. Seigneur, que ton nom soit proclamé dans chaque maison où la maladie a pris place. Lève-toi et montre que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Seigneur, que les médecins soient des instruments entre tes mains, que les médicaments deviennent efficaces sous ton ordre, mais surtout que ton intervention surnaturelle accomplisse ce que l'homme ne peut pas faire. Saint-Esprit, visite les hôpitaux, visite les chambres, visite les lieux de souffrance. Étends tes ailes de consolation sur les familles angoissées. Redonne espoir à ceux qui pensaient que tout était fini. Seigneur, fais jaillir des témoignages de guérison pour que ton peuple sache que tu es vivant et que rien n'est impossible à toi. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de miséricorde et de compassion, je viens devant toi aujourd'hui, non avec mes mérites, mais en m'appuyant uniquement sur ta grâce infinie. Car si je regarde à mes œuvres, elles sont imparfaites. Mais si je regarde à ton cœur, je vois l'amour qui pardonne, qui restaure et qui élève. Seigneur, c'est par grâce que nous respirons. C'est par grâce que nous sommes encore debout. Et c'est par grâce que nous pouvons espérer un avenir meilleur. Ô Père bienveillant, répands ta grâce abondante sur ma vie et sur la vie de tous ceux qui t'invoquent. Seigneur, là où il y a la honte, que ta grâce apporte l'honneur.
Là où il y a la faiblesse, que ta grâce donne la force. Là où il y a le péché, que ta grâce apporte le pardon et la réconciliation. Seigneur, nous avons besoin de cette grâce qui ne dépend ni de nos efforts, ni de nos justices humaines, mais qui vient de ton trône de gloire. Seigneur, je t'apporte mes échecs, mes chutes, mes limites, et je t'élève mes cicatrices. Que ta grâce les transforme en témoignages, que mes fardeaux deviennent des couronnes, que mes luttes deviennent des victoires. Seigneur, que ta grâce me précède dans chaque chemin, qu'elle parle pour moi là où je ne peux pas parler, et qu'elle ouvre des portes que je ne mérite pas. Père éternel, que ta grâce couvre ma famille, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. Seigneur, qu'aucun d'entre eux ne manque de ton secours au temps de la détresse. Que ta grâce restaure les foyers brisés, relève les cœurs abattus et apporte une pluie de paix là où il y avait la tempête. Seigneur, je sais que ta grâce est plus grande que mes fautes, plus forte que mes ennemis et plus puissante que toutes les forces qui s'élèvent contre moi. Seigneur, fais couler sur moi cette grâce qui élève Joseph de la prison au palais, cette grâce qui place Esther devant le roi, cette grâce qui sauve Pierre des chaînes et qui fait de Paul un apôtre malgré son passé. Seigneur, je désire marcher chaque jour sous l'onction de ta grâce. Que mes paroles soient imprégnées de grâce, que mes actions soient guidées par la grâce et que ma vie devienne un reflet vivant de ce que ton amour peut accomplir dans un cœur transformé. Seigneur, que cette grâce me couvre comme un manteau, qu'elle m'accompagne comme une lumière et qu'elle m'enveloppe comme un abri sûr au milieu des épreuves.